Mesti 30.000 dah nak urang ni. Hari Sabtu kaduo, hari Sabtu partamo, sarami tu lah, 30.000 di sini. 50.000 tu lah. Sabtu kaduo, 30.000 tu lah. Di lakang tu saya. Di lakang. Kawan lah. Nah, itulah, ini jalan pulang, Bang. Iya, iya. Nanti ni kami bisa. Nanti ya, nanti ya. Iya. Ditembak dan dibujang. Kami sementara acara alih. Balanjo lu dia. Bahwa penutupan sudah untuk sampai tanggal 1 Maret 2025. Jadi, tanggal 25, kita lanjutkan kegiatan P3WA yang keempat. Jadi, penutupan 2 Mei 2025. Nah, tolong. Ini Sarolangun. Yang dak sempat hadir pada hari ko. Terima kasih kepada seluruh penonton, pengunjung atas Tagak lu. Kamera. Ambil kamera dah, Bang. Minimal dua. Oh, minimal dua, tambah empat minimal. Adang. Gapuak. Nampak, jan nampak doh. Aldo, man. Aldo, man. Aldo, man. nama ya, menginformasikan minggu datang Pantai Karuang Pacu awak tinggal.